Halo, assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Di mano, Bang? Di rumah. Emang ado apo tu, Diak? Bisa basobok kini, Bang? Ado apo tu, Diak? Oh, Bang sadang batugas lah. Pokoknyo Bang ditunggu di tampek biaso. Paralu bana tu, Diak? Ko Bang sadang banyak tugas lo, ah. Nyo harus kini ko mah. Ndeh, serius eh, Diak, bantuak ah. Yolah, Bang siap-siap dulu ah. Bang 5 minik lai ka situ. Ado apo, Diak? Pantiang bana bantuak mah. Itu yang kami kecekan, Bang, ah. Apo nan kami sabuik ka Bang? Bantuak hubungan awak ko dak cocok lai, Bang. Mulai dari kini putuih jo lah awak lai. Apo? Putuih kecek Diak? Iyo, kito putuih. Kalau Diak nak cari yang lebih nyaman dari Bang, silahkan. Sesederhana itu kok dari Abang. Apo? Sederhana kecek Abang? Baa kecek urang, Abang dak sayang samo Adiak. Abang dak tulus mencintai Adiak. Diak jan pernah mempermudah alasan untuk poi dari Bang, Diak. Bang dak pernah mamakso Diak untuk bertahan samo Bang, Diak. Abang danga yo, di lua sinan banyak yang lebih dari Abang, yang selalu menunggu kito untuk putuih. Yo, Bang lai tahu, di lua sinan banyak cowok yang lebih dari Bang. Tapi kalau Diak tanyo samo Bang, baapo Bang dak mancari yang lebih elok dari Diak? Jawaban Bang sederhana nyo, Diak. Kalau Bang sibuk mancari yang lebih baik, Bang dak ka basuo jo yang terbaik, Diak. Asa Diak tahu, pasangan sempurna tu bukan dicari, tapi dibentuk. Kalau Diak mancari yang lebih baik dari Bang, silahkan. Bang dak ka manahan Diak untuk pai dari Bang, Diak. Tapi diingek, kalau Diak ndak dapek sosok bahu yang sehangat bahu Bang, ndak sosok urang yang selalu sabar manghadapi Diak, Abang mohon, Adiak jan pernah kembali untuk Bang. Oh iyo, ciek lai. Karano raso ko dak seutuh untuk Adiak lai. Cinto itu biaso, kok indak jodoh Tuhan kuaso. Putuihnyo cinto indak den sasali, luko di hati den bao mati. Den sangko paneh lai sampai patang. Nyo harus kini ko mah. Kalau Bang sibuk mancari yang lebih baik, Bang dak ka basobok. Ups. Dak ka basuo, yo.